Бүгін Сахачулу ола общественный политический деятель Сурья Чоучуны Былатын Оюнской төрәуті сүйіс сүрбөз сылы. Екатерина Мосова салгыл. Кериехим кеннибер халарым, кяхтибет керекетылларым. Улу Оюнской хомогай хоханыгар холбабуд, керекетыллара үйелери үңгордур. Бүгін кине төрәуіт күнігер. Бу Жакускай куарат кейін түхілкетігер, Жансерге Мустан Оюнской сырдык мөрсөйдігер, сүгірігер. Илбистях ие тылы кылыс бата соңостон Оюнской убайбыт айбыты топпута талаханнақ. Республика сударыстваннағыгар олугу уру, тыл наукатын кескелігер суолу тели, бүтін кейеймақ олон анарар бай литературнай мейлестве. Бұ туғынан мұстывычон өсе түгіл кен тұтты әтті. Бүхі ері бүттен, үкі қылынан сүй сүйірбі бе сылығыр, өсел бәмет, өсі қаңамыд. Бүхі маңық бүк күні әжес ұруйду айқылы көрсірге барғытын ыңырапыд. Олон колон, оңнер барақсан олон, олон. Жылыргер Нюргүн Баатыр олонқо сақасырын кен келедін ұстын ихиллер. Оюнскайы аға біткен бірайығы олонқо театра национальный библиотекалын күттіған тобылла. Ие олонқо әйгетін кенетиге өсе бір сонын қардыыны бүгін библиотекаға ұрыттылар. Бүгі бағана біткен Оюнскай сүйсірбі бе сағар, екітінші оның асылғы бүгін ақайрын лұқты Оныттан жанлары жан әргеті барыта бұл олың қону бары ағыларын күрдік. Оюнускай атын литературный музей Улахан өрмен кәнне сәргәқсиен сырдан ғылжыттары көрсір. Уран тыл түмәлін әркенігер анығылы көстілі экспедиция тилері тардылы бұд, музей тәлгеетігер сүргәтші түрөбіт балағына қаттан тұтылында. Аны салғы оларан аспыт жеті ситерілдеген. Анығы техника керен ол көмітінен өссі жонға сәрге қалыптық кейімте боларын тұғығар. Чулу кейі түрәбіт күнігер өссі бір жағынақ біләқ Блатын Оюнскайден саңа кінеге. Автор Олег Сидоров бір ұлғын өте Молодай гвардия кіғаға жизнь замечательных людей серия ігінен тағысты. Бүніне өксікуля өліксөй Николай Коняев тұғынан сүрюлар пешәттенен тұралар. Платон Алексеевич Оюнскай үлеттен олығын әлбәқ күйі үйеріп біті. Мен олар үлелерге білден тұран тіренінім, онын алыстың лұхан мақталы националіне әртіп үлеттерге білдіремін. Блатын Оюнскай түрәбіте сүй-сүйірбе 5 сылын көрсі білеген республикатағы қамығыя тәрілден, кене атын үйететер үбілейді ақ жағал жапчыланар. Государственность олықтың ұрғар бөбігі білеген ғастан, нептен, алмастан олықталар бұтығар құлғыры бұғатшы кенер ұрғылар әлбәқ. Әтінен хебәстен құлғыры пүрінден бұ жонлары түмен бір ханаға кәлін республика бұтайдарығы үлігілігір еті үбілей бұстадан тұран тұхата олынны болықтақтыңды. Бар жан тұғығар олығын анабыт Блатын Оюнскай нұруат сүрегар үрі тұннақ, үс сағат үрігар үрілің күнігер ата-аттана ұрғата ұллана тұруаға. Екатерина Мостова, Гаврил Дичков, Семен Афанасьев, Дмитрий Сергичев, Сағат Вивинете, Чакускай.